nos kier a recorda un y tur cu nos tin nos digital printing, e famoso digital printing. Nos tin den blauw, nos tin den preto, nos tin shirtnan den blanco, esunnan mas economico tambe. Nos tin pa baby, nos tin pa hende grandi, nos tin pa muher, nos tin pa mucha chikito, name it. Nos tin bandou, pechi, nos tin accesorio, nos tin cadena. Nos diseño ta diseñonan unico, cu semper tur aña nos mes ta bin cu nos mesun diseño. Manera sa cu aña pasa nos diseñonan a yega net niet ora cu nan a anuncia over di covid. Dus esaki ta diseñonan nobo, e diseñonan cu nos tin cu tin e e blauw, nos tin e diseño cu ta bin den preto y nos tin e diseñonan cu ta bin den blanco. Di mucha nos tin di dos te cu size kuater, di hende grandi small te cu large y nos tin extra large te cu kuater extra large. Dus tin size pa tur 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 hende. Aparte di t-shirt nos tin shimis tambe y manera mi a bisa tin bandou, nos tin accesorios, nos tin pechi. E aña aki nos ta situa manera tur hende sa antes nos tabata na e container na Santa Cruz bani New 88 Food Store, dus nos a muda y nos a bin awor aki na Madiki Kavel. Esei ta keda bo ta koi e rotonde unda bo ta bai pa bai Dion Center. Bo ta koi e kaminda stret, bo no ta bira bai pa Dion Center, bo ta gewoon koi e kaminda stret bin nort. Anto na bo man robes bo ta bai haya Simeon Supermarket, net banda dje nos ta situa. Bo no por faya e luga. Nos orarionan ta bai ta di dies or i meinta pa dies or di anochi. Facebook ta kan kan, dus e ta hopi dificil ku nos por skor kontesta tur e messagenan, anto mi ta pensa of mi ta prefera nan yama nos na shete tres tres binti nuebe shete nuebe, yama nos, hasi bo pedido of message mi, whatsapp mi, anto nos ta nos ta hasi un delivery pa bo. Finalmente mi kier a invita pueblo en general, bo radio oyentenan, bo televidentenan, pa nan bin pasa akinanan y bin busca boso shirt pa boso no keda afo y mañana boso bisa boso no a haya nos bunita diseñonan cu nos tin pa ofrece aki di Container Aruba Dushi Tera. Ta puntra na unda Container Aruba Dushi Tera a bay. Esaki ta e rotonde cu bo ta haya akinan pa bay Paradijswijk. Dus akinanan nos ta bira haci mescos cu ta Dion Center bo ta bay, pero riba e caminda aki stret nos ta core pa nos por yega na e na e lugar cu ta yama Container Aruba Dushi Tera. Dus e location a cambia, e location a cambia y nos kier a mustra bo con pa bo yega Container Aruba Dushi Tera na su location nobo pa aña 2021, 2021 yes. Wanneer bo ta wak akinan bo lo yega y bo lo haya tur nos mercancianan golga pafo. Dus bij deze aki ta Container Aruba Dushi Tera net banda di Simeon Supermarket. Yega y nos ta warda bo.